täna me tutvustame teile Peetri kirikut. Peetri kirik asub Tartus ja see on ehitatud 19. sajandi lõpus ja kirik on ehitatud uuskooti stiilis. Peetri kiriku üks olulisem interjöör on orel. Orel on valmistatud aastal 1980 Friedrich Wilhelm Müllverstädti poolt, kes on Saksa päritoluga orelimeister. Friedrich kolis Eestisse aastal 1860 ja asus tööle Kessleri oreli töökojas. Friedrich on teinud oreleid mitmesse Eesti kirikusse ja suurim neist on tänaseni säilinud ja täiesti mängitav ning see asub Peetri kirikus. Peetri kiriku orel on mehaaniline ja see on väga ilusa kõlaga. Paljud muusikaõpetajad ja organistid on öelnud, et teist nii võimsa ja pühaliku kõlaga orelit Tartus polegi. Peetri kiriku orel kuulub kolme kõige suurema mehaanilise kiriku hulka Eestis. Peetri kiriku orelit on ka mänginud Miina Härma. Peetri kiriku orel on barokse stiilis. Orelil on lisaks ka manuaalidele veel ka orelipedaal, mida orelimängija mängib jalgadega. Osa, mida meie orelist näeme, nimetatakse prospektiks. See on kolme väljaga ning koosneb registriviledest ja orelikapist. Orelis on 23 helisevat registrit. Oreli registrid on vilede read, mille ta pole võimalik mänguajal heli tekitada. Orelis on kokku 1215 vilet. Väiksem neist on vastapliiatsi südamiku suurune ja suurim 4 meetrit pikk ning poole meetrise läbimõõduga. Oreli ventilaator on võimeline suruma instrumenti üle 40 kuupmeetri õhku minutis. Meie orelimängija oli Mari Tooming. Mari on hariduselt muusikaõpetaja ja koorijuht. Ta on lõpetanud Heino Elleri nimelise Tartu muusikakooli ning hiljem õppis ta Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias muusikapedagoogikat ja kirikumuusikat. Mari on olnud mitmete kooride dirigendiks ning õpetanud lapsi erinevates muusikakoolides. Aastast 2000 kuni 2011 oli ta Kolga Jaani kirikus tegev kirikumuusikuna, mängis orelit ja juhendas koguduse koore. Samal ajal on Mari olnud arsises ametis õpetajana. Praegu on Mari Tartu Peetri kiriku orelimängija ja koorijuht. Kui kellelgi on soovi Peetri kiriku orelit minna kuulama, siis igal pühapäeval toimub seal Jumala teenistus, kus kuuleb Peetri kiriku orelit. Ja vahepeal toimuvad seal ka kirikukontsertid.